Hallelujah. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Tuzan lei ah chim ka van i ka van i timmi cu Johan kuatkhatnak ngan pali a hme 19 ah khin kannih nih Pathian kan dawt cu Pathian nih a kan dawt hmasa ruangah khan si. Le keimah hi pa ka van si hnu ah khin Pathian dawtnak hi ka van thei deuh. Ka fanu upa cem no, va nei nupi ṭhit puai hi keimah zong nih khin ka ṭhitpiakmi hna hi an tampi cang. E zeitin hmanh ah ka cawng bal lo. Mi sinah phungchim ding zong hika phungchim ding zong hi zeitin hmanh ah ka lung ah khin um bal lo. Kum 30 dengmang hi phung ka chim cang i sinain ka fanu van ratpi i a pa nih ka ap hei ti i tawite chim ding hi ka tha a thir. Ka lung ah khin ka lung hi a kuai. Zeicahtiah cun ka fa si ko mi mi sin i van pek ding, mi sin i van ap ding, amah nih a dawt tuk caah khin si. Amah nih dawt hlah seh cun kan pen ne mam la lo. Ka tha ka thir. Pa thinlung cu mah kha si. Ni nih Pathian dawtnak i hau pa zeizat nih dah kan theih ti ah khin van ti selaw tam zam tampi nih khin kan kut kan phiar ko lai. Sinain Pathian nih an kan dawt timi hi minung pa zeizat nih dah kan zumh ti selaw pa zeizat nih dah an phiar hnga? Kan zumh taktak mi lo nih khin Pathian dawtnak hi a thei deuhmi si. Pathian dawtnak a theimi paoh nih khin kan hna a ngam deuh, lungretheih a tlawm deuh. Pathian dawtnak tam deuh theimi nih Jesuh nih timi cu sual tam deuh a ngaihthiam ti a theimi hna nih khin a dawt deuh ee ti. Hallelujah. Sual tam deuh ngaihthiam ti a theimi nih khin ni ni ah ka fanu cungah ka fapa le cungah ka duh viar maw, an ziaza hi ka duh viar hna maw ti ahcun ka duh lomi tampi um ko. Sinain na dawt hna maw a ka ti ahcun ka dawt tuk hna. Ka fale nih a ka chawnhmi hi ka lungtling tuk. Ka fale hi zingka khin sianginn an ngakchia lio ahcun sianginn ka thlah hna i sianginn thlah lai te khin a rak ka ṭhangh tawn. Ka pa, ka pa tiah khan rak ka ṭhangh tawn. Kai ṭhang ko nain rak ka au rih seh ti ka theih ka duh ruangah khin kai hngilh hram. Voi li voi nga hrawng au hnu ah khin e tiah khin kai ṭhangter tawn. Zei ruangah ka fa nih khin ka pa ti a ka aunak khi ka hna khi a thlum tuk. Pathian mi fa hna nih khin ka pa tiah khin Bawipa sin auhmi hi Bawipa a lungtling tuk. Hallelujah. Kan auh lo caah khin rak ka au lo kan len hna lai ti su. Kan au lo caah khin Pathian nih khin kan cungah um rua lo tiah za mi tam deuh sin i thlacam kan ṭin kan chimter ah khin kan nih cu e tu lio cu Pathian he kan in hlat tuk tiah khan ti tawn. Pathian khi a hla lo, nangmah tu hla bia na um le si. Pathian tu cu nai tiah um peng ko, kan pawng um peng ko. Na auh tikah na pawng ka um peng ko. Nizan ah nupi ṭhit puai kan tuah i kan fapa si cang Harmon a pa a luan ciami thlaruk hrawng te khin hika hi senior pastor te he nupi khal ah kan ra le anu le pa hi ma khin kan i kan i hmuh mi si le ni ni tiang ah anu le a pa nih khin an fapa caah khin an fapa puai caah khin an sian tuk ning hi zeizong vialte an sian dih. Zeihmanh an khiar hna lo. Zeizat dih zong ah, minung zeizat ra zong ah, puai ah khin sa zeizat dih zong ah tiah khin a zeihmanh hi an khiar hna lo. An khiar hna lo ti cu an khiar lo an kan ti lai maw? An siang tuk an fa caah khin cun. Cucaah cun a min zong kha Pa Siang ti si. Siang taktak mi si. Le mah ka muh tikah khin an tha dih tuk ko na an ba tuk ko na khual ca siseh zeizong vialte ca lunglawm dak tampi kan nei. Harmon nu le pa caah khin an siang tuk an fa. Cucaah cun thawngṭha chim hi. Tuanpi in kai timhtuahmi um lo. Kan lung hi hung chuakmi paoh hi chimh hmangmi kan si. Kannih hi Pentecostal deuh in kalmi an si. Hika hin Hakha i kanmah bu zong kha tampi an um ko. Bai kanmah Khrihfabu rianṭuan timi hika pastor te chung zong ah khin Pentecostal bak i ra ummi tampi tampi an um le atu khi cu Baptist ah alin an win viar cang le keimah Sia Ram Hre nih timi cu eh puya sia puya nangmah le keimah lawng khi a lingwin lomi kan si ko hi a ti le silo kanmah kha lingwin lo silo a Baptist bupi kha a lingwin deuhmi si ka ti. Baptist bu han va kal u law a lan ah khin cun guitar le drum te hna kan chia ah khin ah nan ni nan i pum na hai pum na zong lo lo stage show nan lo ti si le tuzing praise and worship van ti le bang cun mei ceu ning kal ning le bang cun khi zeitindah kan mui zong khi zeitindah um viar i bai Pentecostal nak khin Pentecostal deuh min si. Cucaah cun tuchan ah khin cun Pathian theih kha kan in kan a biapi cem ah khin kan chiahmi si. Le Pathian nih a fapa neihchun te kha a pek ti si. A fapa neihchun neihchun te pek timi khi a sunglawi tuk. Rangoon ah sianginn kan rak kai i atu Siaram Maung te pawl he siang rak kai i kha lio ah khin keimah nih ka neihchunmi te cimbawngbi pakhat te ka nei. Mah tek cu bei ah puai caan lo ah khin ka hruk tawnmi si hruak khi kan nei lo le kha lio ah khin angki hi dihlak fon ah khin pathum hrawng ka nei. Ni hi pahnih ka nei le Bible sianginn ah khin cun bei pastor phun ding lawng ten si mi ṭha lawng ten si lai ka ti le ka phak ni ah khin ni pakhat a ṭau le mi nih an ka fiat piak ni pakhat lawng ka nei tahrawl pakhat ka nei i cimbawng mi pakhat te lawng kha puai caan ah hruk ding ah khin ka nei le cu te cu ṭha tein sunglawi tein ka chiah. Cuka cun kan hawipa pakhat cu ceupi ti si tu cu thi cang. Cu pa cu ka cimbawng bi kha a uar tuk rak ka hal lengmang. Ha ceupi mah mah pakhat lawng ka neimi si rak ka hal hlah ka ti. Sinain rak ka hal ka uar tuk he ti si. Thla ka cam. Bawipa zeitindah ka tuah lai ti. Bawipa nih Bible bia a ka theihtermi cu halmi cu pek phung si ti. Na pek hna lai ti si lai. Ah cu ti zeitindah ka tuah ne lai ka ti le amah kha ka au i kha ceupi mah hi keimah nih ka neihchun te si ṭha tein nai hruk lai hi ka siang lo takmi si na ka hal tuk caah khan kan pekmi si ka sian caah si lo kan pekmi si ka ti oh okay ti lak i ai hruk colh ai nuam ai nuam tuk ai lam ka van zoh le ah ceupi ai nuam tuk teh kai lawm taktak si ka ti kai nuam ngai. Tlawmpal ah cun aw kanmah siang kan siaci pa nih khin ceupi kha ceupi khua ka na kal ti au ha hi kan kum ko ya mi set a rawk mi hi na thei lo maw ti le thei ko ti khi a pan rem le mi set kan rem khe a hnawm dih. Tlawmpal ah ruah a sur baya kan siang chungah khin volleyball bank na kha um le volleyball bank na cun a ra chuak khe non cek lak ah cun ka ka thawh le cun hei ce lente hei ce mah vialte ka mu tikah khin ka ngaih hi chia tuk. Kha zan ah khin lente cong ka celh ko ti lo. Zeicah cun ka lung a kuai tuk. Ka nei chun te kha ṭha tein a chiah lo i ka nei chun te kha sunglawi tein a chiah lo tikah khin ka lung a kuai. Tlawmpal ah cun aw bei volleyball bank na ah cun non cek lak ah cun bei ka bawngbi zong cu alo viar i ma khan a dong na ah cun bei ah a khup ah khin a tan i a tan lawlaw i rianṭuannak bawngbi ah a hman colh. Mah i ka lungchung ka sungphiatmi cu ceupi nih khin hmailei ah tangka fangkhat zong hi rak ka cawi seh law tingkhat ka nei zongah ka pe la lo ka timi si. Bawipa nih a fapa neihchun pakhat te a kan pekmi kha lunglawm awk kan thei lo ahcun Bawipa Jesuh atun atun nai khin bei hla kan sa. Jesuh thawngin kan tuah khawh, Jesuh thawngin kan dam, Jesuh thawngin cucu kan si ti ah khin kan au len ko nain kanmah nih kan zum taktak lo ah khin cun zumtu hna khi zumtu si ṭung i zeihmanh a cawlcang kho lomi a zengmi an tam tuk hi aw. Zumtu si ko nain thinphang pengmi hi an tam tuk cu aw. Hika in tuanbia pakhat te David hi Pathian thinlung bantuk i bia Bible ca chungin kan hmuhmi si. Pathian lungthin na neimi si, pa lungthin a kingmi si. Voikhat cu David cu Jonathan he hawikom ṭha tukmi an si i Jonathan he thi thisen biakamnak a nei. A hlan ahcun thisen biakamnak an tuahmi biakamnak an tuahmi cu saram saram hi an thah i an thi khan thliar i a lai ah khin tikhan khatalei pa le kalei pa kha bia kammi veve kha an i chok. Thi cungah an i chok i mah kha an timi cu nangmah khi nangmah na ṭawngin vialte ka ṭawngin si lai, na chungkhar vialte ka chungkhar si lai, na thi nu zong ah khin ṭawngin kan lak lai tiah khin pakhat le pakhat hi hawikom ah bei bia an kammi si, thi in thisen in bia an kammi si. Le Jonathan le David zong cu tikhan pakhat um rihmi cu phunkhat um rihmi cu ka te khin namen an ah i thir a chuakmi le khattelei a hawipa a ve i thi chuakmi a pahnih kha tikhan an i fonh i mah khin bia an kammi cu nangmah na ṭawin vialte na chungkhar vialte hi keimah nih ṭawin ka lak ve lai, hawikom ṭha kan si lai, kan thih tiang kan thisen biakamnak si lai tiah khin a kammi si. Le nikhat cu David cu a kut a zoh tikah khin Jonathan he bia a kamnak kha a theih ṭhan. David cu hika siangpahrang a si hlan ah khin Saul te chung nih Jonathan te chung nih Saul nih khin a dawi peng i Saul chungkhar ah khin cun David cu misual a si. An siangpahrang inn chung i an chim tawnmi cu David nikhat cu David cu ral a tei lai i ral a tei tikah siangpahrang inn chung i rat luh tikah cun Saul a chungkhar vialte kha an thah dih hna lai, an dawi dih hna lai, hohmanh nan nun lai lo tiah khin thawng an theih pengmi si. Cu bantuk Pathian cung i Pathian thinlung a thei lo i thawng a theimi hi an tam tuk cu. Pathian cu thawhlawm nan pek lo ahcun chiat an ser hna lai. Cucu nan tuah lo ahcun Pathian cu an hrem hna lai. Pathian thinlung thei lomi nih khin bei Pathian nih a ṭih thlur in ra ṭih i a zul in zul loin a naitu nai loin a lapi khin a biakmi an tam tuk cu. A zeng bantukin Jesuh cu kan nei ko nain Jesuh thawngin zeihmanh ralṭhatnak zong kan nei lo. Pathian bia nih timi cu ralchiatnak kha thinphangnak kan pe hna lo te. Thil ti khawhnak ralṭhatnak kha kan pekmi hna si te. Zeiruang dah kan ral a chia tiah cun Pathian dawtnak taktak khi kan theih lo ruang khi si. Le David siangpahrang inn chungah cun cu cu lawng cu bia a lengmi si tikah nikhat cu Saul le Jonathan te kha an thi, ral an sung le cuka cun David cu siangpahrang inn chungah inn chungah ra ding an si. Cuka cun siangpahrang inn chung i ummi family vialte kha zeitindah an tuah ti cun an zam dih, an tli dih. Cu an tlik lio ah cun Jonathan fapa Mephibosheth timi pa te kha kum nga te khin si i a nurse nu nih khin a tekpi i lampi ah a tla le a ke a bei. Zei ruang dah a ke bei ti ahcun David thinlung kha a rat thei lo ruangah khin an zam i an ṭih an an ṭih an zam i zam thlur in an zam i cuka cun a ke beimi si a nun chung vialte kha ke bei bu khin a ran nungmi si. Pathian thinlung thei lo ruangah khin ke beimi zeihmanh a kal kho lomi Pathian sunparnak ca zongah khan man kho lomi minung an tam tuk hi. Le cu ahcun nikhat cu David cu kha kan ram chungah Saul ne he ai pehtlaihmi family a chungkhar pakhat tal a tangmi um maw tiah khin a rak kawl. Cuka cun Ziba timi pa kha mah Saul chungte Saul chung Saul te an chung i a rak ummi kha si. An salpa kha ra si. Le Ziba nih khin a um ko Mephibosheth timi pa kha um ko. Cu pa cu khua dah um ti tikah khin cuka cu pa umnak cu Lodaba khua ah khin ra um te. Lodaba timi khua min a sullam cu rawl nei lomi Kawl holh in cun tongkado zeihmah zeihmah a chuak lonak hmun rawl a nei lomi hmun khi si. Le cuka khua cun bei cu Mephibosheth cu zeidah a tuah ti cun siangpahrang nih a ka hmuh sual lai, pakhat khat nih a ka hmuh sual ahcun a ka thah sual lai tiah khin thirbu te khin a ra nung pengmi si. Le thir bu te khi a nung pengmi kan tam tuk hi. Thinphang bu ten nung pengmi kan tam tuk cu. Nanmah bu thawng kan theih ah khin bei thlachuah pek dih hlan ah khin an tek viar i bei parking ah khin an tek viar an an chuak thluahmah ko ti si. An thinphang tuk cu kan tlai sual lai tiam thinphang tuk ruang na kha si. Le a cheu nih cun ah a phungchim hi a sau tuk sual lai maw tiah khin a ruahmi zong kha um lai. Kha kha zong ka thinphang si. Le hika in Mephibosheth cu thinphang bu te khin ra um peng ko cu. Sinain nikhat cu siangpahrang pa nih kha Mephibosheth nangmah na um ti kha an theih cang. Nangmah khan na hruai cang kha tiah khin a van auh tikah Mephibosheth nih a timi cu e ka lo cang. Ka umnak kha siangpahrang pa nih a theih cang ni cu ka thih ni si cang lai tiah khin a ra ruah. Le siangpahrang pa nih siangpahrang pa sinah cun an kalpi. Siangpahrang pa zong a zoh ngam lo. Kun bu te khin kal. Siangpahrang pa nih a timi cu nangmah cu Mephibosheth cu na si maw? Ka si ko. Kha nangmah cu Mephibosheth na si tak ko tiah si tak ko tiah khan ti. Mah khin a me pas Samuel kuat khatnak ngan ngan pakua a me pasarih ahcun zeidah ti tiah cun David nih Mephibosheth cung i bia a chim hmasa cemmi cu zeidah si tiah cun na thinphang hlah. Na pa Jonathan ruangah na cungah zaangfahnak kan kan hmuh kan hmuhsak hna lai. Na pu na pu Saul ram vialte kha kir ṭhan hna lai ti si. Mephibosheth cu a ruah lo tuk mi kha a si. Le Pathian mai kan kal tikah zei bantuk misual zong khi kan kal tikah atu ah ka fale hna nih khin ka pa ti an nau ah khin cun ka lung hi kuai viar cang. Chin ra ngai ngaih lomi te hna ka chimmi an duh lomi te hna ka chim ning um lomi te hna pakhat hmanh ka thei ti lo. Hika hin pa sin i van kal tikah cun fa si komi Jonathan Jonathan fapa Mephibosheth cu a ka thah cang lai tiah a ruahmi a van zoh tikah cun David siangpahrang nih nihin ni thawk in nang cu keimah sinah khin ka cabuai ah khin na ei zungzal lai ti si. Hallelujah. Pathian to cabuai cungah khin ei zungzal ti khawh ding kan aumi si. Pathian fa si ko nain fa sinak a nei lo i khi sal bantuk hin um pengmi hi kan tam tuk cu. Nihin ni ah Pathian tu hin nai ko seh. Zei bantuk dirhmun na si zong ah khin Pathian tu hin nai ko seh. Pathian na nai ah khin cun aw thinphang na um ti lo ah khin minung khi kan i nuam tuk cu. Tangka nei le nei lo zong si lo. Zei bantuk cu bantuk thil nei le nei lo zong si lo. Thinphan nei lo mi hi vawlei cungah khin a nuam bik mi si. Kei khi Malaysia kan rat lio ah khin khi sehli sehli accident nih minung tampi thihnak hi ai telmi kha ka si. Le keimah pa pastor pakhat lawng ai telmi si cuka cun be mah story kha cu tampi lai i a donghnak ah keimah lawng kha keimah kha thi rua tiah khin Laitlang zong ah khin be ah ruak na hummi si. I Cun pakhat ah khin tikulh pakhat ah khin ka ra um. Keimah lawng bak kha ka ta. Le mah tikulh te cu fate si i bei ti a lian tikah cun ti rak kai ṭhan i ti a kai tawn i DJ te cia kha um i mah ti kai tikah cun bei a pilmi si. Kei cu ngakchia lio te khin ngakchia cem ka si i ka u le nih hau pong nih khin he thi lawng mang i ti bu te a ra ṭhangmi ka si tikah khin ka ralchia tuk tlawmpal te a mui zong ah ke ka ra ke kan ning a ṭihmi si. Sinain cuka cun keimah lawng zan kha riah ding si hong man chantu ding ka um ti lo. Rili chungah khin keimah lawng kha si khatalei zo ka rili khatalei zo ah khan rili si i ti le lian duk fawn keimah lawng kha tang. Cu lio ah cun aw Pathian sinah thla ka cam. Bawipa ka pa pe um ko cu thla ka cam. Zan khua zan zan khua dei mah cu nak khin keimah lawng ka ka ra um cu. Ruah lo pihin Pathian nih khin aw a umpinak kha a ka langhter i mah zan hi ka ṭih lo tuk ning hi a mak. Zan zan pakhat hrawng ah khin rili kam ah khin kai chok i tuzing a thimi mithi pawl hna khi ra luang selaw keimah nih ka char lai i ṭha tein ka phum lai tiah khin ka vak peng ko cu. Khoika in dah a rami si ahcun Pathian sin i a rami si. Na chungkhar caah, na fale caah, na sipuayi caah, lumui caah siseh, zei bantuk caah dah na thinphang maw? Na thinphan ahcun na pa thinlung hi na theih ahcun a fapa neichun te hmanh kan pek ahcun ee ti a dang vialte hi pek loin um hnga maw ti. Hallelujah. Tu tu atu te ah khin bei kanmah kan ram kong kha an chim, Thantlang kong kha kan chim, kei zong ka rak kal ve. Kei khi khi Kayapi ne le ah khin bei mi nih bawmh lo na le ah khin nikum ka cu voi thum hrawng ka kal cang. Ke Kaya ram Kayin ram ah khin refugee pawl kha ka va zoh khen hna i le kannih Thantlang khua cu a dih ko. Ka lung chung i chuakmi cu kan rak lio cio ah khin kan ram kong hi zeitindah UN ah kan chim tawn. Kan chimmi hi hlah maw atu khi a tak in a cang hnga tiah khin ka ruah. Kan chimmi kan bia khi hmailei kum nga ca hmailei kum hra ca prophet kan tuahmi si aw. Cucaah cun Laimi kan chiatnak kong hi chim ti hlah usih. Kei cu Thantlang khua khua kong kan chim ah khin ka kan mitthlam i keimah ka zum taktak mi hi cu tlawmpal ah hin aw bei Thantlang khua hi an siar ṭhan lai i Hakha khua nakin a dawh deuh te lai, a rem zong rem deuh te lai i bei mi vawleicung mi vialte nih tlawnnak standard a neimi khua pakhat dawh taktak mi khua ah khin hong chuak te lai ti khin kei cu kha ka zumh mi si. Mah ti khin thla ka cam peng mi si. Le kan nih kan pa pa thinlung kan theih si ah khin cun thinphannak um ti lo. Le kan man chim duhmi tampi um ko nain ti khan kan kan hei donghter ko lai hi mu. Kan thin kan thin kan thin a phan pengmi hi Pathian he kan i naih lo caah khan si. Kan boruak ruangah si lo, kan umnak kha a sai lo. Ralram i ummi zong hi keimah ka rak kalnak ralram pawl le bang cu minung thong li te hna ra ummi si. Bawmtu zong um lo, ei awk zong nei taktak lomi si. Le sinain Pathian a theimi hna nih khin cun a zeihmanh um lo zong ah khin thinphannak an nei lo. Hnangam tein um khawhmi si. Cucaah cun khoika kan um zong, America kan um zong ah, Laitlang kan um zong ah, ralram i kan um zong ah khin nihin ni kan theih a herhmi cu Pa nih Pa Pathian nih an kan dawt i a fapa neihchun te kha an kan pekmi si. Kan caah thil ṭha lo khi ai tuah bal lo, kan caah khin thil ṭha a tuah ai tim tawnmi si. Cucaah cun David nih a lan ah khin cun tu a cong lio khan cun Bawipa cu ka caah khin tukhra ṭha a si ti. Salm 139 a phan tikah cun siangpahrang pi si hnu i thil vialte a ton dih hnu ah khin David nih a ti ton a timi cu Bawipa nih he ka ca i timhtuahnak a rak neihmi hi khi rili kam i thetse hna a tam bantukin ka ca i timhtuahmi a rak tam tuk ning hi ka rak thei lo ve ti. Na ca khin Bawipa nih timhtuahmi tampi um. Hi ti menmen i tlawmpal te rai pum ra chua rian a ṭuan lawng kha si lo. Bawipa caah khin sunglawi tukmi lawng te kan si. Bawipa caah khin fapa sunglawng te kan si. Pathian caah khin fapa sunglawng te kan si i nangmah hmangin vawlei ceuter an duhmi si. Nangmah hmangin Pathian sunparnak canter kha an duhmi si. Nangmah hmangin nangmah hmangin tini Pathian nih khin rian ṭuan a duhmi si. Bawipa nih kan dihlak caah thluachuah in pe ko seh.